Ազգ, եկեղեցի եւ հայրենիք կարելի չէ իրարմէ անջատել։ Այս երրորդութիւնը մէկ ամբողջութիւն է։ Ազգ, եկեղեցի եւ հայրենիք միասին կը գործեն, միասին պէտք է գործեն, այլապէս ահաւոր կ'ըլլայ անոր կործանումը։ Երբ հայրենիքի կեանքը վտանգի մէջ էր եւ խաթարուած, հայրեր իրենք նաեւ պաշտպանեցին հողը, որովհետեւ մեր ալ ինքնութիւնն ու պատկանելիութիւնն է, եւ իւրաքանչիւր հայ մարդ, քրիստոնեայ մարդ պարտաւոր է իր ինքնութեան եւ պատկանելիութեան, իր հողին, տունին, հայրենիքին համար նոյնիսկ արիւն թափելու։ Հայ հոգեւորականը, այլ խօսքով եկեղեցին, գիտցած է ազգի եւ հայրենիքի կողքին կանգնիլ, խաչի եւ աւետարանի կողքին նաեւ զէնքը շալկել պաշտպանելու համար։ Ահաւասիկ այս է մեր արժանապատուութիւնը, այս է մեր պարտաւորութիւնը եւ պարտականութիւնը։